Шупашкарта ыркӑмӑллӑх шкулӗ уҫӑлчӗ. Кунтах аслӑ шкулсенче вӗренекен студентсемпе пӗрле сусӑрсем ҫӳреҫҫӗ. Пӗр-пӗринчен йывӑрлӑхсене парӑнтарма, кулленхи пурнӑҫа хаваслӑрах тума тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫак юхӑма пуҫаракансенчен пӗри Павел Никитин. Инкеке пула сусӑрлансан ӑна 10 ҫулхи хӗрача пулӑшнӑ. Унтан амӑшӗ аллисене усма паман. Халӗ Павел хӑй йывӑрлӑхри ҫынсене пулӑшма хатӗр. Унпа пӗрле ыркӑмӑллӑх шкулне 50 ытла ҫамрӑк пуҫтарӑнчӗ. 3 кун хушшинче сусӑрсемпе сывӑ ҫамрӑксем пӗр-пӗринпе ҫывӑхрах паллашма пултарӗҫ. Манӑн питӗ пӗлес килет, мӗнле ҫынсене нумайрах пулӑшма пулать. Чӗре чӗнсе килнӗ теме те юрать. Эпир пӗр тан хутшӑнушӑн теҫҫӗ кӳмепе ҫӳрекенсем те, шурӑ туяпа усӑ куракансем те. Ҫавӑнпа та кирлӗ мар ҫӗртенех пулӑшма васкани ытлашши. Кун пек чухне алӑ пама пӗлмелле. Сыввисем вара ырӑ кӑмӑллӑх шкулӗнче хӑйсен тантӑшӗсенчен чӑтӑмлӑрах, уҫӑрах пулма хӑнӑхаҫҫӗ. Пурте пӗрле, калӑпӑр, хускану чӗлхине вӗренеҫ. Ку вӗсене малашне пӗр-пӗринпе хутшӑнма май парӗ. Республика кӑларӑм валли Ольга Мясникова, Андрей Шоклев.